Tuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanganitta nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pinngortitaraara. Uanga Alex silami aneerlunga pinnguarlunga nuannaarpara. Inussivimminngaanniit aallakaatitsinerput maanna nangeqqipparput, tamatumuuna angutini unammineq kingulleq. Aa, ukua takusinnaavasi unammiussat aappaa iserupput, GSS Nuumminngaanneersut aamma dommerit maannakkullu Mattunnguaq Ilissaneersut aamma isaapput, tassa taakkuupput aamma sapaatiuppat inissinniunnermi finalemi itsinngorniunnermi naapittussat, taamaattumik una unammineq kissasserneruvoq sapaatiuppamut finalernissamut, Miilu una taamaattumik unammineq soorunami pingaaruteqarpoq kisianni aamma sapaatiuppamut immaqa nukissat aammalu misilittagassat immaqa aamma uani takusinnaassavagut. Tassa ilimanarpoq tamarmik sakkortuumik aallartissasut, taava unamminerup ingerlanerani immaqa takullattaalissagunnarsivarput misilittaanertut finalimut misilittaanertut atullattaaleraat, taavalu immaqa aamma takullattaalissagunnarsivarput assorsueriaatsit assigiinngitsut taavalu ammaariaatsit saassussinermi assigiinngitsut piareersaatigissagaat uku iligiit marluusut. Tassa aatsaat takugut GSS-ip unammisartui taakku tassa Isak Olsen, Sten Kleist Møller, Pavia Lynge, Karl Frederik Frederiksen, Arthur Sandgren, Lars Ole Lyberth, Nuka Pilo Heilmann, Nukannguaq Salomonsen, Guuta K. Olsen, Tatsiaq Gorm Villadsen, Inuujuk Ostermann Søholm, Pelle Lynge, Muusarannguaq Ostermann Søholm, Alfred Adolfsen Lyberthilu. Taakkunani tassa ullumi Miki Abdala Heilmann aammalu Danny Fleischer qasuersaartinneqarput. Tunniussaasuupput Aqqaluk Sørensen, ikiortaallutik Marco Geisler, Lars Dahl aammalu Inuk Højgaard. Taannaannguarikua tassa takusinnaavagut, assartorissavaat Tatsiaq Lundblad, Leo Pedersen Jørgensen, Ole H. Jacobsen, Lars Møller, Dennis Nielsen, Vitalius Lennert, Knud Pedersen Skifte, Niels Jørgen Jensen, Josef Blom Villadsen, Milan Olsen, Akutane Kreutzmann, Anguteeraq Johansen Grønvold, Lars Rasmussen, taavalu David Pilutaq Sandgren. Tunniussaasuupput Akutane Kreutzmann aamma Knud Pedersen Skifte assartuiutigalutik, takusinnaavarpullu sinaani ikiortaatsinni inissisimavoq Annasi Anders Kortsen. Uanilu aajuku uani unamminermi aqutsiusussat Inok Petersen aammalu Gunnar Sørensen takuagut. Aamma una unammineq pissanganarputaa uaniippoq Miilu, dommerit killissaq sumut inississaneraat tassa qanoq sakkortutigisumik assersuinermi ingammik assersueqqusaassanersut. Taamaappoq. Ukua soorunami sillimaffigisimassavaat, sinaaninngaanniit fløjit ilummut pissillutik tummartoorunikku taakku taavalu ingerlaannaq anisaanermik kinguneqartittarpaat taavalu målmandi aqagu erfarunikku taava imaluunniit ajassigunik balanceerutsillugu taakku ingerlaannaq anisitaanermik kinguneqartittarpaat. Kisianni uani unammineq sakkortusussaasoq naatsorsuutigissavarput taava tassani pissanganarpoq qanoq killiliussaatinneqartoq dommerininngaanniit sumiissanersoq. Suu, tassa Nagdlunguup sakkussaasiligamikku assersuinermi unitsinnissaa GSS-ip takusarpaa unamminerni siuliini aammalumi ukiut siuliini GSS-ikkut sukkanertik taavalu arsalerillaqqinnertik atorluarlugu uku immaqa nukitsigut anginerugaluarlutillu immaqa nukittunerugaluartut qaangertarnermi. Uani aamma pissanganarpoq, Miki Aqqaala Heilmanni taavalu Kaali Fleischer anisimasippaat. Taava takusinnaasugut malillugit Lars Ole Lyberthikkut Nuka Pilu Heilmannilu kissassernermi taamarsuaq ilaanngillat. Aamma qularnanngitsumik taakku aamma qasuersaartinniarpasippaat ullumikkut. Kinguassagaluarunik taakkua qatanngutigiit Heilmannikkut amigaatigileriaannaavaat, pingaartumik aamma Kaali Fleischeri unammersuarneq naallugu arsarluarnikooqisoq. Sinaanilu arsartartoq Lars Ole. Tassa taakku assut iligiinni pingaarutilik inissisimasut ullumikkut qasuersaartinniarpasillugit isumaqatigiissimarpasipput. Una unammineq Nagdlunguamut aamma aallerfiusinnaagami upperinninnermik GSS-ip ajugaaffigisinnaanermi sapaatiuppamut. Aamma una unammersuarneq, unamminerit ikikkamik GSS-ip sungiusaasuata eqqaavaa oqaluutilaarnerani tassa ukiumut unamminerit ikittarmata una soorunami sukataarlutik ajugaarusullutillu aamma arsarneq unammineq atorniarpaat, sapaatiuppamut piareersaatigalutik. Tassa aajuku takusinnaavugut makitsinerup kingorna GSS aallartittussatut isikkoqarput arsamik taavalu Nagdlunguaq assersuinermi aallartittussaarpasillutik. Takusinnaavarput Akutaaneq Kreutzmann. Isersimaqqaalinngilaq, Nagdlunguakkunni immaqa sipaakannerniarpaa taama taanna sapaatiuppamut. Tassa taamaappasippoq aamma titarnerup killinganiittartoq aamma Kunuuti aamma anisimateqqaalerpaat. Taamaattorli una unammersuarneq tamaat arsarluarnikooqasoq Vitalius taanna qasuneq ajorunarami. Ja. Isersimaqqaalerpoq. Suu. Torasallinik qatereeqarsimagunarpoq. Taamaappoq. Unammineq aallartikkaluaannaq. Tassa ullumikkut ajornartorsiutigillattaaramikku, tavle qamioqattaartoq. Neriunniarta sapaatiuppamut iluarsisinnaassagaat aallartikkaluaannaq unitsippaat. Aana ikeqqikkunaraluarpoq. GSS-imi aallarteqqaarput Aajoraq Nukannguaq Salomonsen talerpiata tungaani, Pavia backimi, Inuujoq qeqqani, Sten Kleist Møller backimi, Pele Lynge allattarneq qeqqani Kuutak. Taava målimiippoq Tatsiaq Bo Villadsen. Suu, arlaliupput immaqa aallarteqqaavinnaaverput, taama oqarsinnaavugut aamma taakku sipaakannerlutik aamma aallartipput. Inuusukannersunik aallartipput. GSS-ikkut aamma kisianni qularnanngilaq immaqa minutsit qulit missiliorlugit arsarsimaleriarpata, taarsaqaallattaalerumaartut sungiusaasuat. Una Nagdlunguami takunikuusarput unamminerit kingulliit Milaanikkut Akutaanerlu assut nukittullutik qeqqani assersuisarput uani pissanganassaaq Milaanikkut Jens Niels Jørgensen qanoq suleqatigilluartigisinnaanersut assut aamma ukiorpassuit taakku holdeqatigiipput. Ja. Malunnarami ukioq manna Milaanilu, Milan Olsenilu, Akutaaneq Kreutzmannilu imminnut sungiulluarsimasut siorna aatsaat iligiikkamik taanna ukiut siulliit imminnut ilikkaruminaanerusarami iffissivigitsoq atorlugu qeqqani assersueqatigiinneq qanoq oqassaagut. Aap. Imminut ilikkarnermik, ilinniarsimanermik apeqqutaasitaqartorujussuusarami taamaammat. Suu. Ukioq manna assut pitsaanerupput siorna eqqarsaatigalugu assersuinerat. Taamaappoq. Aamma landsholdini træneqatigiillattaartarnertik immaqa aamma aappaatigut iluaqutigeriaannaavaat. GSS saassusseqqaarpoq. Titarnerup killingani Kuutak K. Olsen. Nuujuk. Ostermann Søholm. Periarfissarsiorput. Sten Kleist. Stenip assut taakku pikkoriffigisaramiuk, inummiit inummut aallariasaartarami sukkasoorujussuarmik asseruminaalluni piareersimanngikkaanni. Tassa saamimmut talerpimmullu tulleriaallugit aallariarfigisarpai. Aana takoqqipparput. Aqa. Soorlu minutsit marluk. Pakaatilernermini aporpasikkami. Sakkortoorujussuarunanngikkaluartoq. Anisitaavoq ingerlaannaq. Aana takussaaq. Aamma. Ja. Tassa niaquatigut. Ja, qortooramiuk. Aa, inissaminiiginnarpoq. Tassa taakkua maluginiakkatsitut dommerit anisitaanermut kinguneqartittarpaat. Overtalimmi ammariaasitsik. Ajoraq, Nikungaa Salomonsen. Inisseqarluarami takanini. Aamma unammersuarni tamaat isigalugu arsartuaqisoq. Joo. Målini sumulluunniit inississinnaarpasikkamikku. Taamaappoq. Aana takussavarput pissanganarpoq assut GSS-i 3-3. Assersueriaaseq atorpasippaat assut sassasingaatsiarlutik tassa GSS sungiusaasuat oqaloqatigilaarnerani misilittaaniarpasikkami. Immaqa Nagdlunguup sanngiiffianik ujartuiniarpoq. Kisianni aamma unammersuarnerup ingerlanerani takugatsigu GSS-ip assersuinermini assut sassasillutik iluatsilluartaraat taannalu atuinnaavillugu assersueriaaseq. Sukkasoorujussuugamik uku sassasittut taamaammat qaangeruminaapput. Tassa taamaappoq. Aamma ingerlaannaq takuarput aana Milanni Olsen marluuppaat tiguleraa arsaq. Tassa taamatut assersuinerat Milannimut inissanik pilersitsisussaassaaq taanna aamma immaqa Skridt. Nalilersimavaat ajunngitsoq inissaqartikkaluarlugu Milanni. Ukua unitsissinnaagunikku immaqa tunisisussat. Taamaappoq. Uku immaqa Nagdlunguup arsaqarnatik arpannerit taamatut ammarniassagunikku una 3-3 atorsinnaavaat apeqqutaaginnassaaq qanoq sungiusarsimatigissaneraat. Aamma una takussavarput immaqa. Laarlu. Talius mål apasueqqunnerlugu. Anisitaasartaqarnerat atorluarlugu. Ja. Målimiittoq anigami. Saassussipput arfinilerinngortinniarlugit taamaalillutik GSS marloraarput. Periarfissaasinnaassaaq Nagdlunguamut, atullattaarpaat taanna tisarnerit killinganni marluk atorlugit taava takussavarput tassani GSS tulassanersoq imaluunniit avalassimaannassanersoq. Assut pisarilluaqattaarpaat minutsit siulliit. Assut. Scorerlugu. Pissangaatsiartarpoq. Ja. Piili. Uani takoqqissaarput. Aap, ingerlaannaq. Uani assut pissilluarpoq. Ingerlaannaq Nagdlunguarmiut team timeout tusaraarti. Milan atorluarniarulaartigu. Aap, oqarfigaarpassi arsaanni maaliorput. Taamaammat imaaliinnarlugu tunniussinnaanngilaq. Freeqattaarpoq imaaliorluni tuniinnartarniarsi Piilimiikkaangata, Nukannguamiikkaangatalu artorpaat. Manmaanissagussi inuujummuunngitsoq Stenimut taavalu Paaviamut. Kisimiikkaangat tunipallak peerseqqatissavaa. Paaviat. Soorlu arriippallaarami imaaruusaarluni. Suu. Aamma, okay. Hej. Iluatsinngippat, piseqqissaatit, iluatsinngippat siumusis misilikkumaarpoq. Kisianni iluatsittariaqarparput. Hej. Hej. Aap, Akutaani Kreutzmannip uku tunioraannerit sukkatsinnerulaarlugit taavalu qaangeeriassagunik inuujuup nalaaniunngitsoq bakkip nalaani qaangeeriarnissaa piumasarivaa taavalu Milanni tunisaqqullugu anginerummat nukittunerullunilu taqqamani tigussaqqaarmagu. Tassa isumaqatigiissutigisimarpasippaat Milanni ukununnga fløjinut inissittarniarlugu, nukikinnerulaanut, immaqa taama oqarutta. Taavalu inuujummut salloqittariaqarneq atorusunngilaat ukununnga Paaviamut taavalu Stenimut. Aana annaaqqippaat. Inuujualuarpaat kisianni ingerlaannaq illuatungaanut. Paavia. Taamatut sassasissumik assersuitillugit katattartussaanngilaat, katassagunik tassa ingerlaannaavik illuatungaani. Aamma aana kataqqippaat. Aamma. Arsaq. Tassa GSS-ip assersuinertik massakkumut tikillugu iluatseqqavaat. Assut sukkavoq. Saassussipallapput Vitalius. Taatsip asserluarpaa assut. Finni ilimagilersinnaalissavarput immaqa Tullerngullugu misilissagaat 7-6 Nagdlunguarmiut. Ja, tassa ilimanarpoq, immaqa una taamaaginnassappat inisseqqaneq. Aamma naamik. Annaaqqippaat. Ja. Pissangaatsiassaq. Naa. Målmandi pakasarlualaavissu. Ja. Ajunngivissumik. Iserteraluarpaa kisianni måli napasua eqquamiuk Philip. Aana målmandi. Ja. Naa. Aa, isersorigaluaraangat. Ja. Arsaq annaaqqippaat Nagdlunguarmiut aallartinngitsuusatsippaat. Ja, minutsit siulliit arfinilingajaat immaqa arfinileriaaseq arsaq katappaat. Stammerup illinganut. Albert Adolfsen Lyberth. Inissinneqarsimavoq immaqa Kuutak K. Olsen anersaartortilaarniarlugu assersuinermi appangaatsiaqattaarami. Taamaappoq. Miilaanni. Miilaanni alaati. Qulaateriaraluarpaa. Aamma qulaakkuminaalaassagami. Ja. Mål. Qulaatissaguniuk målmandi, målit aamma qulaatissagami. Suu. Milan Olsenimut inissaliussuaramiuk Niels Jørgen Jensen. Passiivitsunaан takusinnaavarput isertillugulu. Nagdlunguaq ataaseqartillugu isertitsisuuvoq nummer 11, 4-1. Niels Jørgen Jensen. Assut GSS-ip taanna pikkoriffigisarpaa assersueriaaseq sassassillutik. Unammisaminnut pakataalluarlutik. Sten Klaas Møller. Tassani 16-nul assersuissagaanni, ukua sukkatigisut ataqatigiittariaqarami qeqqanittaaq sisamat. Unamminerup siuliini tassa takusarparput Nagdlunguaq assut nukittuffigigaa taanna. Ukua isersimaqqaartartunik isersimatikkaangamigit. Overtræk. Lynge. Aamma tummaamiuk. Tunngormiut sukkasuumik siumut. Vitalius. Uani assersuavillu. Ja, tunniussimasinnaajunnaaraluarpaa saniani freeraluarpoq. Nummer 4. Satsiaq Lundblad. GSS periarfissarsioqqilerput. Torrallaavillugu. Klaas Møller. Sukkasariaqarami assersorniassagaanni niutigut uninngaannaraanni ingerlaannaq qaangertissagami. Assusanimut nikeriallaqqippoq. Lars Møller, isertitseriaraluarpoq kisianni Taatsiaq Gorm Villadsen ajornartorsiutaanngitsumik. Aamma. Aamma straffe. Naa. Ja, straffe. Ja. Suu. Kisianni dommeringajalerpaat 3 meter. Aamma assersuinermi. Aajora. Møller. Kinittoq. Suu. Oqaluuttorlugu Nagdlunguakkut, Sten Kleist Møller nalaani sukkanersartik assersuinermi immaqa inissittariaqassavaat nitsinniassagunikku uani minutsit siulliit. Piumallarlunilu qaangertaramik. Tassa taamaappoq aamma GSS-ikkut una anorluaramikku uku arsarpiarnikuunngitsut Nagdlunguup isersimatikkamigit backini. Taakkua GSS-ikkut backisut atorluarpaat. Aappassaanik. Patrick Lundblad. Sisamanngup killinganiit. Tassani immaqa Milan Olsen paarinerani inissaqarluaqattaarpoq Saatsiaq. Milan arlaliullutik paarisaqattaramikku. Niels Jørgen Jensen. Akisussaaffimmik soorlu unammineq tigusilluarniarpoq. Seeqquni ippigilaaramiuk. Unamminerit siulliit ilaarpiarnikuunngilaq annerusumik. Nagdlunguup taamatut GSS-ip aallartippiloornera soorlumi anigoriartorusaarpasikkaat. Isiginnaartut nippallattaaleqaat. Ja. Qanoq sapaatiuppat? Suu. Assut Katja piareersarluarsimavoq. Uani unammersuarnermi isertitsinerpaallaagunarpoq. Vitalius Lennert isertitseriarnissaanut ukua siulliit tamaasa tiguai. Nunaqqatini atuarluarpai. Ja. Puusarannguaq Ostermann Sjöholm isertinneqarsimavoq. Tassani takuarput dommerit killiliussaq. Takuarput tassani dommerit killiliussartik soorlu inississimagaat una frikastiusinnaagaluarpoq kisianni unammineq sakkortunerulaartikkusuppat. Ja. Taama oqarsinnaavoq. Joo. Periarfissanippat isertitseriarnissamut ajunngitsumik isertitseriartittarpaat isertinngippagut tassa. Suu. Taornaqaaq. Immaqa taama oqarsinnaavoq. Taamaappoq. GSS rundgang. Minutsit kingulliit tuttuluttullattaapput. Suu. Immaqa ulapippallaartuuleqqasut. Immaqa takorloorsinnaavoq erniinnaq. Taamaaginnassappata team timeout atorniarumaartoq. Lars Møller. Taatsiarli assut aallartilluarpoq. Ja, ilassaanngilaq. GSS-ikkut assersuinerminni aamma tulaallaqqapput. Taamarsuaq sassartigiunnaarlutik assersuipput ataaseq kisimi siuartilaaginnarlugu. Karl Frederik Frederiksen juniori isertinneqarpoq. Nini paarlaapput. Tamanna killinganut aamma. Niussumik Alfred Laursen Lyberth tunneqaraluarpoq, kisianni qulaatereernera sakkukilaarami. Suu. Kukkunerit assut GSS-ip atorluapallattarpai. Ajoq, Nakunnguaq Salomonsen. Arsarpaaluit igittaqattaarpaat Nagdlunguarmiut. Uani unamminerup aallartinnerani. Anguteraq Grønvold aamma saamittatuaat ila. Ja. Naamik Aaliu aamma usi. Ja. Saamiuvoq. Bakkimut inissippaat. Ja, Anguteraq Grønvold. David Pilutaq Sandgreen isertinneqarsimapput. 7-4, immikkoortup aappaa ateqqutilivissoq. Milan Olsen. Milan aana arlaliuppaat. Pingasuuppaat. Tassa Milan unitsissagaanni arlaliutipallattariaqarpoq. Ja. Anisilaarnermik kinguneqassanngikkaanni. Rundgang. Aqqalu Sandgreen aamma isertinneqarsimavoq GSS-imi. Niels Jørgen Jensenip rutinerpaa. Taamaappoq. Tassa. Illuatungaanut aallartoq. Illuatungaanut inissiinnarlugu. Soorlu sooq oqaannartoq sakkortunerusariaqanngilaq. Taamaappoq. Skridt. Lars Møller, ilisarnaataa. GSS-ip saassussinermi amerlanerpaatigut tassa højre backi taasartagaanni talerpiusarpoq ukiorpassuit. Tassaniinnikoq. Ukiorpassuit tassaniittarnikut Danny Brandt kingullermi Nagdlunguami ilaasoq taanna ukiorpassuit ukiut qulit tungaanut tassaniinnikuuvoq. Aamma ukioqqortusilaarnikoq. Aalborgimut appakaatilivissuilaat eqqaalaarsinnaavarput. Kollegat. Suu. Nujuk, Karl Frederik Frederiksen, Pavia Lynge. Aamma ukillian tunniuteriaraluarpaat. GSS kukkullattaalerpoq saassussinermi. Ja. Aana aamma Kunuuti isertippaat. Takkua kukkuluttornerit peqqutaallutik maannamut tassa Nagdlunguaq angummateqqilerpoq. Muusarannguaq anniallassimammat anisoqqikkamikku. Omgang Milan Olsen. Indtil Kunuuti aamma pingasuuppat. Periarfissillugu Lars Møller. Kunuuti uterteqqikkamiuk arsaq taamaalilluni sinaaniit tikinnereersimasut tunniuteqqissinnaanngorfigalugit. 7-7. Stine Kleist Møller qeqqanut iserteqqinneqarpoq. Rundgang. Pavia Lynge. Carl Frederik. Unamminerup siuliani assut pissanganarmata aamma uku pissanganarniarunartut soorlu. Maannamut tassa naligiittorujussuupput. Unammineq aallarteqqaarmat naligiiffiuallaanngikkaluartoq. Stine Kleist Møller aamma appakaateqqippoq, sukkaniinni atorluaqqillugu. Imminut Niels Jørgen Jensen parnaaruttoorami. Assersuinermi Kunuuti assut malunnaataaqqissagunarpoq isernera. Kunuuti assersuillaqqittorujussuugami aamma taanna tassa. Taamaammat massakkut ukioqqortusilaaraluarluni landsholdimi peqataanerani peqqutaasut ilaalluinnarpoq. Atuallaqqittarami aamma. Pavia Lynge pulakkai. Uani takoqqipparput arsartariaasertik Nagdlunguarmiut streg marlunngortillugit takussavarput atorluartigissanerat. Ippassaanik Nuummuurami assut atorluarami. Suu. Uani Taatsip stolpeqaninneq atuaqqippaa. Målerialersoq. Minutsit kingulliit Nuka Pilu Heilmann imaluunniit Miki Heilmann iluaqutigingaatsiarsimasinnaagaluarpaat GSS-ikkut. Taamaappoq. Taanna kisianni tunniuteriaraluarpaat iluatsinngitsumik. Saassussipallapput. Aammalu arsaq annaaginnarlugu. Ja. Skiftip Lars Møllerimut tunniuteriaraluaramiuk. Ulikkaassassimanngilaq Kunuuti. Taamaappoq. Aamma uani pissanganassaaq akutaaneq isissanersoq imaassinnaavoq nammineq tamaat pisariaqartinneqanngikkuni imminut sipaartoq. Aamma maannamut ajunngitsumik arsaamik. Suu, Minutsiulli eqqaassanngikkaanni. Suu. Pavia Lynge. GSS pointilaartillugu isertitsisuuvoq nummer 2, Sten Kleist Møller. Nuummi piniarput. Pavia Pilutaq Sandgreen. Nu skifte. Niels Jørgen Jensen. Taatsip annaalluarlugu. Albert. Lars Lubert. Tunineqarpoq. 10-7. Akutaani takanna piareersarpoq immaqa isilaarniarluni minutsit kingulliit immikkoortut siullermi. Aamma Milan Olsen aamma qasuersaartippaat Kunuuti isernuakilliganut ilillugu. Saarput ammaariaaseq suna ingerlatissaneraat. Fransk. GSS oqarnittut uternikuupput 6-0-imut. Kisianni Knud Clausen skifte. Nissaq torsuapallappaa. Knud Clausen skifte. Nallunnguarmiut taarsaqaalluarput aamma. Ja. Qasuersaartitsillattaarput. Nukissatik sipaalaarlugit sapaatiupput. Sandgreen sinaaniit issilluni isertitseriaraluarpoq kisianni målimiittumut suersaqqummiit Nathanielsenimut ajornartorsiutaanngitsumik. Akutaanik Kreutzmann isersimavoq. Tassa Kunuutikkut Milanilu titarnerup killingani tunineqaraangata GSS-ikkut marluutipallattarpaat pingasuutinngikkaangamik. Maqatigiussimarpasipput. Aap. Akutaanik Kreutzmann sakkortoqisumik. Ai, team timeout. Ingiissumik, Karl Frederik Frederiksenimut titarnerup killinganut. Tunigaluarpaa. Put Olafsen Lyberth tunigaluarpaa. Timersuut. Amen. Siullermik forsvarimi streg ikioqatigiittarnerput ajunngilaq. Kisianni mianersussaagut, tunuaniinnaveersaassaagut, arsaq illuatungaaniippat qaangerniarsarissavarput. Forsvari. Aap. Angrebimi driblerpallaarujussuarpugut. Aftalemi aallartissaagut, taava temposkift. Iluatsinngippat, taava utiimilaariarluta saassussertassaagut taava. Driblerpallaarujorujussuarpugut maannakkut. Mianersunngikkutta arsarneq unittuussaaq. Ila. Qa. Qa. Hey! Una timeout Aqqalu Sørensenip GSS sungiusaasuata aamma anersaartulaarniassammata tiguneruaa imatut allannguerujussuarpallaanngilaq assersuinerat naammagisimaarpaa titarnerup killingani kisianni taanna arsamut qaninnerunissaq titarnerup killinganiittoq. tunuaninngaanniit paariinnarnagu arsamik qaninneruniarnissaq, siulliuniarnissaq qaavaa. Aamma sanimut nikeqattaarnissartik taanna aamma piumasaqaatigerpasippaa. Ja. Utoqqatserfigivaa Albrecht aamma. Ja. Periarfissaq arlaleriarlutik iluatsinngitsooqattaagaat kiisami iluatsikassammat. Suu, team timeout-ara. Sikkampat. Usaannguaq. Nukittuukasiugami kassersuittaqqissillu. Aamma holdi allat iluatsinngitsoorsimassagaluarpaat unitsinniarnerat kisianni. Aap. Nallunnguarmiut iluatsippaat. Kunuutip atuarluarpaa. Ja, aamma akutaaneq Qallunaat Ligaanni unamminerpaalukasiit assersueqataasarnikuugami nalunnginnamiuk qanoq assersuissanerlutik. Taamaappoq. Dommerip talikivippaa. Usaannguaq. Tassuuna aamma overtrættersimavoq. Usaannguaq. Dommeri nalilersimavaa. Aatsaannguaq oqarlunga aana qeqqatigut iluatsinnginnamikku kusinaatigut bakkit isorliullu akornatigut pulaqqipput tassuunaaneruvoq iluatseqattaarnera GSS. Nallunnguup. Ilummut appakaanniarnermini. Nallunnguup sanngiiffiatigut. Taama oqarsinnaavoq qeqqaas nukittuffigigamikku. Ja. Assersuinermi. Taanna Kreutzmannip ajunngiussamik iserteraluarpaa kisianni målimiittumut. Tatsiaq Petersenimut ajornartorsiutaanani. Usaannguaq, Carl Frederik Frederiksen, Pavia Lynge. Pavia Lynge, kaalluavikkaluarpoq. Kunuuti soorluuna. Anilaarsimalluni aniartortoq. Aatsaannguaq seeqqutik attullattaaramiuk. Ja. Assersuiniarnermini soorluuna. Annersilaarunara. Sernautillianut Milan Olsen, isertissimasoq. Akutaanerup tunivaa. Nallunnguaq puleraartillugu isertitsisuuvoq Milan Olsen. 10-10, naligiiffiulaassavarput una unammineq. Taamaappoq. Minutsit sisamaajunnaarput immikkoortoq siullermi. Aqqalu Sandgreen. Tamatumuuna iluatsittuuvoq. Aamma tunniuttuaramiuk Muusarannguup iffissaq eqqortoq atorlugu tunniukkamiuk. Uani aamma maluginiassavarput uku unammisut. Una meerannguaq paanimut isersimagami angalaarmiorluni. Una eqqaagigaana, uku unammisut sukataarput. Kisianni aamma immaqa oqarsinnaavunga immaqa 100 procentersunngillat tamarmik imminnut mianersuutikannerlutillu aamma nukissat immaqa aamma sipaarneruniarlugit. Una unammineq pingaaruteqanngimmat ukununnga holdinut piareersarnertut atuinnarpasippaat. Aana. Milan Olsen, meeraqaluarpoq. Gult kort, meerarsaqqussummik. Arlap ilanngunnerani. Anisitaanermik kinguneqassagunarpoq. Utoqqatserfiginerani paariinnarunaramiuk immaqa tunngasaalaarlugulu. Muusap uani atuaramiuk tunniussinissaa aana. Ja. GSS-ermiut atorluarsinnaassanerpaat minutsit marluk. Muusarannguaq. Sinaanut. Uwe Lynge. Missaqarluarpoq. Talerpiata tungaani. GSS aqqaneq-marlunngortillugu isertitsisuuvoq nummer 17, Pele Lynge. Nagdlunguami aamma arlaaqqippoq tassa målimiittoq aneqqikkallarpoq ikinneruneranni. Taavalu arsartut ilaat. Leo Pedersen Jørgensen. Taanna. Strand pillualaavillugu. Nummer 4. Satsiaq Lundblad ullumikkut isersimangaatsiartinneqarpoq. Aana amerlanerunertik. Nuusaraannguup. Nammanni aqoqulaatitaannguarlugu. Ja. Isertitseriaaseq nuannarilluakkami ilaat. Ja. Tippaa. Lars Ole taamatut isertitsisuuniaasiit maanga qiviassagaluarpoq. Taama målit uniulaarlugit. Minut ataaseq. Ja, taavoq. Ingerlaannaq aamma. Straffe. Pulalersoq attoramiuk. Amerlappassummillu nummer 21. Attavigineqarpoq. Johansen Grønvold. Rune Lynge, straffe. Iluatsinngilaa, måli unioramik. Sekundit 25 amigaataapput. Taamatut piffissaq killiaqqortoqartarpoq. Måleriarneq ataaseq aap akeqqat periarfissinnaagit måleriarneq qinnissaanut. Taamaappoq. Arsaq taavaat 5 sekundiinnanngortoq. Taamaassanerpat. Målmandeqanngillummi. Ala. Ala. Måli eqqorsimasuunik isertissagaluarpaat. Suu. Taamaalilluni unammineq ajunngivissoq. Sapaatiuppamut kissassiut taalluartoq finalernissamut umippoq. GSS 13-eqarput, Nagdlunguaq 11-eqarput, immikkoortup aappaa aallarteqqilerparput, maanngaanniit Inussivimmi aallakaatitsinerput nangeqqissaarput. Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Nitta nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pinngortitaraara. Uanga Alex silami aneerlunga pinnguarlunga nuannaarpara.